Cik dat hpau myang da mi hpaw mang nung yi dang ai, ngwi pyaw yang zai ni baja. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna kyik hkai magam dap kaw nna, KBC nsen muna online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na, 2018 ning September shata 15 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe ngai Shadang Mading Lup Ying hku nna hti shana tang madun mat wa na re. KBC hpaji masing bawng ban hpawng shiga. KBC ningbaw ningla shalat magam dap kaw nna woi awn galaw ai mali lang na hpaji masing bawng ban hpawng hpe 2018 ning September shata 14 kaw nna 15 ya laman KBC ginjaw rung hta galaw nga ma ai lam chye lu ai. Bawng ban hpawng hta KBC ningbaw amu madu ni, magam dap hpawn ni, Chyum jawng up ni, ginwang amu madu ni, ginwang ningbaw ningla shalat hpawn ni, hpaji likham, hpaji ninghkring ni, komiti malawm ni yawng marai 50 du zup ai hte galaw nga ma ai lam chye lu ai. Bawng ban hpawng hta KBC hku nna hpaji jawng masing masa hpe kaning re ai lai ladat masa hte hkrang shapraw sa wa na lam, kaning re curriculum hpe lang sa wa na lam, Jinghpaw mung, Mungmyit Sani mung na hpaw da ai hpaji jawng ni hte KBC hpaji jawng masing gara hku mahkri shawn sa wa na lam ni hpe azing ayang bawng ban la lu sai lam chye lu ai. Tang madun ai lam hta, KBC a hpaji masing hpe Rev. Doctor Hkang Da Awng nan, Rev. Hpaw Wung Gun Tang kaw nna Mungmyit Sani ga nawku hpung hpaji jawng byin wa ai labau, Doctor Hpau Yam Tu Htang ya lang nga ai curriculum, Sara Shepa, Jinghpaw mung hta hpaw da ai myu sha jawng ni a lam, nawku hpung hpaji jawng hpaw da nga sai, Sama, Waimaw, Htingnai hte Myitkyina ginwang ni a tatut byin da masa hte mayak lam ni hpe tang madun ai lam ni galaw lai wa sai. Bawng ban hpawng kaw na pru wa ai hpaji masing hpe KBC EC de matut shalai bawng ban dawdan hkrang shapraw sa wa na re lam, KBC ningbaw ningla shalat magam dap hpawn, Rev. Doctor Hkang Da Awng Nan kaw nna shiga na lu ga ai. Sama ginwang la shawa sharin hpawng galaw na lam shiga. Sama ginwang la magam dap kaw nna woi awn ai hte, Sama la shawa sharin hpawng hpe, 2018 ning September shata 24 ya kaw nna, 28 ya laman, Lagat Yang mare, Jaw Buga Hkalup Hpung wang hta, ap nawng daw jau ai hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hte, galaw sa wa na re lam chye lu ai. Lagjat sara ni gaw, Rev. Hpau Yawng Tu Mai, KBC amu madu, ap nawng daw jau ai hte mungdan hpe gaw gap ga, Sara Num Hpau Mye Hkawn Ba, Dapkawng Buga, Myitkyina ginwang, dai ni na masa hte Hkristan dinghku kawa, Rev. Masawn Hpung Sai, KBC la hpawn, dai ni na makau grup yin hte dinghku la ngu ai ga baw ni hte wa du sharin ya na re lam chye lu ai. Lamang mahkyen ni gaw, September shata 24 ya shani hkap tau lamang, September shata 25 ya shani Chyum laika sharin ai lam, gaw din shingjawng lamang, ga tsun shingjawng lamang, 26 ya shani hta Chyum laika sharin ai lam, gaw din shingjawng lamang, ga hkrang shingjawng lamang, 27 ya shani hta Chyum laika sharin ai lam, shana de gaw din lungseng n-gang kashun shingjawng lamang, shana ap nawng hpawng hte yungwi byin ra lamang ni hpe galaw sa wa na re lam chye lu ai. Sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, mungdan majan a majaw shara shagu de hpyen koi yen hkawm nga ai Sama ginwang na kawa la ni, Karai mungga hte rau hkrum tsup let n-gun dating lu u ga, gaw gap la ra nga ai anhte dinghku, anhte buga, anhte ginwang, anhte mungdan hpe rau sha myit hkrum let, ap nawng daw jau ai hte mungdan hpe gaw gap wa lu u ga, dai ni na ten byin hkrum hkra nga ai shingra maka, ginra masa a lapran, anhte kawa la ni makam kri dung ai kawa, hpaji hpe tsawra ai kawa, amyu hte mungdan a kawa ngu ai, KBC jaw prat 21 kawa la ni a myit jasat manga hte maren, sak hkrung sa wa lu u ga, ngu yaw shada let galaw ai re lam, Sama ginwang la magam dap hpawn, Rev. Labang Naw Lawn kaw nna shiga na lu ga ai. Kuthkai ginwang muna kyik hkai sharin hpawng shiga. Kuthkai ginwang muna kyik hkai magam dap kaw nna woi awn galaw ai, masum lang ngu na muna kyik hkai sharin hpawng hpe, 2018 ning September shata 10 ya kaw nna 14 ya laman bum 30 buga hta galaw lai wa sai. Sharin hpawng hta sharin ya ai sharin ginhpan ni gaw, hpung hte social media hpaji, nsen htawn jak lang hpaji, camera hpaji ni hpe sharin ya sai lam, sharin sara ni gaw Sara Lin Htet Nawng, Myanmar Media Wall, Yangon kaw nna hpung media hte jai lang hpaji, Sara Lashi Abadut, Chyeju Kaba Studio, Nanghkam kaw nna nsen htawn jak chye jum hpaji, sound audio system, Sara Dau Di, Three Sky Kutkai kaw nna camera hpaji lam ni sa du sharin ya lai wa sai. Sharin hpawng a yaw shada lam gaw, dai ni na ten social media hpe atsawm sha chye jai lang na matu, buga hpung ni hta nsen htawn jak jai lang ladat ni grau madang tsaw wa lu na matu re ai lam, sharin hpawng hta buga 28 kaw na yawng marai 30 du zup ai hte, grai awng dang ai hku galaw la lu sai lam, Kutkai ginwang muna kyit hkai hpawn Sara Zahe Dau Ze shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Lawu ga ginwang shiga. Lawu ga ginwang ramma magam dap hte bawngring magam dap ni woi awn galaw ai Civil Rights and Responsibility Awareness Training hpe September 11 kaw nna 14 ya laman Karen Baptist Church Pyin Oo Lwin hta ginwang kata buga shagu na ramma ningbaw ningla ni marai 15 hte angwi apyaw galaw la lu sai. Sharin hpawng hta Sara Hpau Na Bawk La, Deputy Director, Nau Shawng Development Institute kaw nna sa du sharin ya sai lam, sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, mungchying sha ahkaw ahkang hte lit ni hpe grau chye na hkawn hkrang wa na matu re ai lam, lawu ga ginwang ramma hpawn Sara Jau Hpa Hkun kaw nna shiga na lu ga ai. Lawu ga ginwang kasa magam dap shiga. Lawu ga ginwang kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw nna woi awn galaw ai, 4 lang na kasa hpawn ni a sharin bawngban hpawng hpe, 2018 ning September shata 12 kaw nna 14 ya laman, Lagaza rung Mandalay hta galaw lai wa sai. Sharin hpawng hta ginwang kata buga 19 kaw nna kasa hpawn ni, kawmti malawm ni yawng marai 24 du zup ai hte galaw la lu sai. Sharin sara ni gaw Rev. Dr. Amin, Interfaith Dialogue, Rev. Saw Win Hpe Zin, Contextualization, Rev. Marip Ja Naw Junior, Healthy Church ngu ai ga baw, Bible Study hpe Rev. Daw Shi Zau Neng ni woi awn sharin ya sai lam shiga na lu ga ai. Manmaw ginwang hpungtau ni a sharin hpawng shiga. Manmaw ginwang Hkristan hpaji magam dap CBTE Komiti kaw nna woi awn let, hpungtau ni a sharin hpawng hpe 2018 ning September shata 3 ya kaw nna 15 ya laman, Loi Je buga hpung Ja Reng Yang hpunglawk hta galaw nga ma ai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta buga hpung 32 na hpungtau marai 121 tup sa du sharin hkam la nga ma ai lam chye lu ai. Sharin sara ni hte sharin ginhpan ni gaw, Sara Sumlut Mun Awng Zinlum buga Yawhan a kabu gara shiga laika, Rev. Tangbau Yawhan Kasa dap myihtoi Amaw laika, Sara Jahkung Tu San Tara Jahprang laika, Sara Num Hpau Shwi Kai Ling Loi Je buga Kolose ni kaw shagun dat ai laika, Rev. Dr. Dashi Bawk San Hkristan hpaji magam dap special talk hku nna shang lawm sai lam, CBTE Komiti hpawn Sara Sumlut Mun Awng kaw nna shiga na lu ga ai. Nawngmi buga hpung sharin hpawng shiga. Myitkyina ginwang Nawngmi buga hkalup hpung la komiti ni woi awn galaw ai, buga kata na kawa la ni a Chyum laika sharin hpawng hpe 2018 ning September 11 kaw nna 14 ya laman, Nawngmi buga 50 ning hpring Jubli gawk nu hta galaw lai wa sai lam chye lu ai. Sharin sara hte ga baw ni gaw, Rev. Lashi Laja, KBC hpung sara hpawn, KBC kawa la ni hte namhpam hpyen, Sara Maran Naw Di Awng, KBC muna kyit hkai hpawn, KBC kawa la ni a myit jasat manga ni hpe sharin ya lai wa sai. Ndai sharin hpawng gaw, KBC ginjaw magam gun sara ni hpe sharin sara hku nna shaga ai gaw, shawng nnan lang re lam mung chye lu ai. Sharin hpawng hta du sa ai kawa la yawng marai 93 tup re lam, shana de shagu, hkamja zelat ai kawa ngu ai ga baw npu hta, Gawdin Ginsup Shingjawng lamang ni hte galaw lai wa sai lam, Nawngmi buga Lahpawn, Sara Hpau Yu gam mun kaw nna shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law. Dang ai bang yang zai nye baja, chyeju kyi bye.